Maner, e reparti deus an vro. Ha bremañ tout tud eus partout. Tout tud vakañsoù an vizit amañ. Gant o tokaio tout tud eus paset eus partout de Belneraliz. Maner ru Trevare zo ur merk serzh ha dinec'h pa seller outañ a-bell. Ret eo gwareziñ anezhañ. Pa gomzer diwar e benn e vez bammet meur a weladenner hag int-i troet da hureal neuze. Tout an dud n'eus klevet komz deus Trevarez. N'eo ket ar memes skeudenn evit ar re yaouank hag evit ar re gozh, met tout an dud en deus ur skeudenn. Ur glad boutin eo evit evit tud tud Kastell-Nevez, Sant-Goadeg ha tud ar vro amañ. D'ar mare ar Kerjegu, ha pa oa bet savet ar c'hastell, bez e oa tud deus an noblañs, ha bez e oa labourerien-douar, bez e oa tud munut. Bremañ, da'm soñj, ben, ar c'hastell a zo c'hastell tud ar vro. Ne vern de petra eo o micher, ne vern ben, deus pelec'h deus pelec'h e teuont. Bon, nous on da sellet dija Plermont, neuze. Ah, mare. Ha goude-se on eus da dapout hentad ar markiz. Ret eo deoc'h ijinañ un dud 'barzh ho karroñsoù aze o erruout evit ar wech kentañ e Trevare, war an hent-mañ. Graet e oa espresker evit dizoloiñ ar c'hastell tamm-ha-tamm. Hag aze, ba, e wel ouzhpenn tout an draoñienn hag ar c'hastell evit bammañ an dud. Quoi. Sacré casse. Bah ya, unan modern-tre. Mais mankout a ra un draen quoi. Genre ar ur rachtel, un draen ar, ar dran a vo mat quoi. Ah ya. Ah bah, Bah ya. attends. E liseidi o deus heuliet un arbennikadur war an istor, ar c'heografiezh, geopolitikerezh ivez. Neuze oa dedennus-tre da studiañ istor ar c'hastell amañ ha da welet penaos 'neus cheñchet an implij hed-ha-hed an amzer. Un doare ledanoc'h eo a-bouez gouzout petra zo bet 'bar vro, peseurt glad a chom, peseurt implij a c'hellomp ober gant pezh zo chomet just a-walc'h. Er gegin amañ. Ah. Ouzhpenn-se ez int gant otoioù da chaseal. Ah, fuzuilhoù o doa quoi. Ouais, ouais, extra. Bah, leun. Corde à chasse sans eux. Menez arre d'am soñj pelloc'h c'hoazh. Ah ouais, ouais. Da oa goût peseurt mod eo paset an traoù. Met o sud da eo bremañ gontet eo ar Renaissance o sud raok hag o sud-kozh raok. Un dra na zo hont de goll. An amezeien zo stad enno pa c'hellont rannañ o istorioù, pezh o deus bevet hag o fromoù. Memor al lec'h int. En tu all d'ar vein d'an alezioù e roont un temz-spered da istor Trevare. On ket pell deus ar c'hastell. Gwelet vo ar c'hastell. Quasiment, mamie. Me 'm eus ul liamm ispisial gant maner Trevare. Ma mamm zo ganet nepell deus amañ. Ma mamm-gozh ivez oa ganet du-se. Ha neuze 'moa klevet istorioù liammet gant al lec'h-se 'baoe pell. Neuze me 'm eus ul liamm kizidik gant Trevare. Ha Fromet omp bewech e yan da bourmen amañ dreist-holl pa welan ar gweledva, ar c'hanol, menezioù Are. Bewech e cheñch ar sklêrijenn. Disheñvel eo bewech. Trevarez zo ul lec'h a chomo em ma c'halon betek fin ma buhez. Se oa evidomp ur baradoz. Pe peus paset dek vloaz amañ, ben n'oc'h ket gouest da ankounaat quoi. Nann. Na zo chomet eme greus lan bennaket quoi. Hag lârein deoc'h ar gwirion peogwir ma tou kalen dont amañ hiziv ken bell war-lerc'h ya. Bet on de bourm ba, ba Trevarzh, me soñj, me soñj kalz. Trevarez zo o havre de paix, c'hwi sant lib, lip de soñj da traoù vat, da traoù trist meus mod, hein, met da traoù vat surtout. Un dra zo kalz 'vit dimp. Trevarez zo sklêrijenn 'ba Kreiz Breizh. Er maner, er maner. A oa un dramm-nek vras. Da zeus ket ar vro n'eo ket paour-tre zo dramm-nek barzh c'hoazh. Em fouget an dra.